a Sidi Ṛebbi. Xwa, ǧwan tilifun. La, maɛlic, ksi. Xas ksiɣ. Yak nniɣ. Ad tjaweb. Allô? أهلا سي بويفيران. بصحتك وراحتك. شكون معايا؟ والله العظيم إلا كتبان بحال العريس. اش كتقول، اش كتقول؟ وشكون بحالك جالس مع بنت زوينة وصغيرة؟ قلت لك شكون انت؟ معاك مغريرو. شكون هاد مغريرو؟ الفيلالي. ويلي، ما عقلتيش على الفيلالي اللي بعتي ليه أرض بوراق مزورين؟ لا، ما عقلتش. حتى من بعد ونهضروا. لا، بلا ما نهضروا. أنا عندي طلب واحد، ما يديش منك 2 دقايق. الباب راه تسد، وانت مع بنت قاصر في الطوموبيل، وربعة الكاميرات من ربعة جوايه كيصوروك. سؤال واحد بغيت جواب واحد، ودغيا قبل ما يوصلوا صحاب الحال. فين مخبي فلوسك كاش؟ وش ندي السكن؟ لا، لا، وسيغ د وحدي. الوقت كيدوز أسي بويفيران، والبوليس جايين في الطريق. فين الفلوس؟ ما تنساش، راه عندي دواسا اخرين خانزين. شحال من بنت صغيرة ضيعتيها. قضية الحورية مازال ما سالاتش. إلا كنتي ديما كتسلك هاد المرة ما يمكنش، حيت منين ما درتي كاينة كاميرا. وبلا ما ننسى داك التصويرة نهار قتلتو إيدير، وقفتو على راسو انت وخوك. أنا ما قتلت حد. قتلوه الرجال ديالك وانت راك مصور معاه. أنا صيفطت لك التصويرة، شوفها ونعاود نعيط لك، ولكن ما نزيدش معاك الهضرة. غتقول لي فين خبيتي الفلوس. عيط له دابا. Si Buyfiran, ɣari lexbar qa ggʷaḍen-d ɣak ibulisiyen ar rexxu. Ira ɣid ijj umedduker-inu ixeddem akisen. ألو. فين؟ فوق السطح ديالي في السارجة، ولكن غادي نمشي الأول. بلاتي حتى نتأكدوا باللي الفلوس كاينين في بلاصتهم. Nniɣ-ac amedduker-nni-nec di Lḥusima mamec? Win ɣa ǧǧiɣ ḥarrag-nni? Wah, wenni. Qa Buyfiran inna-k ɛad. Ar melmi ɣa neqqim neccin nḍeffar tireqquzin n Buyfiran waha? Ar melmi ɣa nessisen neccin arwa? Ur d-ifhim. Lweqt tɛeddu a Bisbis, u neccin ixeṣṣ-aɣ a nḍebbar x uzeǧǧif-nneɣ. Ci gga uḍebbar? Cek ḍebbar d iḥarragen, nec ad kellfeɣ s min iqqimen. Wah, ict tecti. Melmi texsed manaya? Cḥal ma zik ḥsen. Ad tekkes cwayt n lweqt ad kkeɣ ijj contact. Maca wa teg bu contact a Zira, wa qa twarid. Ɣaneɣ bu lweqt. Aqc-a Lḥusin, jar-ak d Spanya ɣar 5 n rebḥar. 5 n tsaɛatin ad tirid gi Andalusiya. Wa ɣak min da ɣa tegged qaɛ. Wa ɣak yemma-k, wa ɣak baba-k. Min c-iṭṭfen danitin, ha? Ṣaleḥ ṣafi iqḍa-yas kulci. Wa ɛawed min zzay-s ɣa tqecced. Min ɣa trajid zeg iccen am wenni? Mer i dak ccin rxir, ira ig-ak ci n taddart, ira imerk-ak, ira ithella dak. La walu a Lḥusin. Qḍant-ak. Qqim. Qqimen daɣ lmacakil d imxumbar. Waxxa qaɛ min ɣa tekked, smun akik Yusra, tazzed mays ɣa tekked, aqqa-c ɣa Spanya. Traḥed ad tebnid tudert-inek zi jdid. Ẓa Malaga, niɣ Kanarya, niɣ qaɛ d uɣawliman-nc, mani teǧǧa rxedmet. Mi tzemred ad teqqimed daniti, ad tḥeṣled, ad tḥeṣled. Mara ur teḥṣiled ag ṣṣaraḥ, ad tḥeṣled ag rmexzen. Xaxra d ammaḍ Mḥend ɛad zik ḥsen-ak. Lla a Lḥusin, ɣa-k a ci ɣer lxarij. Qa wa din min ɣa tekked. Cḥar d iwdan i din iruḥen uxa nedmen. U ɛawed Yusra muḥal ma texs a c-tetbeɛ. Niɣ tessned min ɣa tekked? Raḥ siwer akis. Mcawar akis beɛda. Aqa-m dɣiya nɛemmer-itent. Qa tinat tineggurat. Alu. Ṣafi, qqin ɣaneɣ. Ṣafi. Alu. Waxxa. Ṣafi, waxxa, ɣadi nemci daba. Ṣafi, ɣadi nemci. Waxxa, waxxa. Ḍaɛ tɣuc xafi. Muṣiba ya. Yalla ḍaɛ. Mehra ma teggid walu. Uci ɣa 2 minutes zi lweqt-nnem wa. Xarṣeɣ mliḥ, ufiɣ-am lḥeqq. Cmi teggeɣ i k-tenni? Ad semḥeɣ g ict n remcem. Ṣafi, ad nawel. Ad as-ṭelqeɣ i Amina. Minzi ufiɣ wa zemmaɣ ad ddaɣ bra cem. Ad tekkad, ad tugad cway cway xak. Ḥedd ur yeẓri ḥedd. Niɣ mara tugid inna-k leɛqel-inek ci n ḥajet, ak ɣdant ccuha d mɣar. Yalla. Kka bra beslama. Awal qa ssawareɣ. Ad tekkad niɣ lla? Tebbet mliḥ. Ffeɣ-i ya bhara! Mani teggad a Amina, mani? Ma tessned min tegged niɣ teggad ɣa zzat waha? Qa wenni d Menṣur. Tsemḥed dayes ktar zi 25 iseggusa zeggami. Twarid zeɛma ɣad yettu qaɛ min das-teggid? Tebbet a Amina. Aqa diri ustaz min taqem. Ɛawed ṣareḥ. Tumned illa lmeḥkama kidem ttas. U netta ad yesqaɛ xmid ca wa yewqiɛ. La, la, la. Cem tessen ṣṣarḥa ɣa nečč ur ssen min das-yuca Sidi Ṛebbi. Menṣur wa t-iḍeffar ca. Wa iǧǧi ca am cem, ɣam taddart, yeǧǧi-m, aryaz. Iwa zeɛma Ṣaleḥ diri wa yeɛqir ca Menṣur. Maɣar cem dɣiya tɛeqred-t? 100 di 100 yegga ixef-nnes wa t-yeɛqir. U 100 di 100 yegga kis lmeɛrifa neɛmada. Maɣar mayemmi dam-yenna as-d ɣari ɣar ljemɛiyya? Ha? Iḍhar illa Ṣaleḥ kulci yewt-as leḥsab. Ixs ad tṭellqed s ufus-nnem, ḥuma ad yawi Nawal di lxaḍar-nnes. Ih, irfu ḥraymi. Ih, ya Ṣaleḥ. Tella zzayk ussan. Tɛezzu-k Nawal mecna waydi. Ma teccid ur nnac, ma teɛmid. Mara min ɣa tegged, jmeɛ lefrus-nnec, tisid yeddi-c d temɣart-nnec, twezz ɣa berra. Ḥsen-ac ma ca n lefḍiḥa wa ɣas ddif ura d iḍan. Iḍhar illa wa d-iqqim lmux umbar. Ṣafi a Bu Ifiran, min xef tuɣa tɛezzud tufid-t. Temsarrac am waccur-nni yeqqimen yeṭṭaw yeṭṭaw armi yars x usennan. Iwa rxu hna rɛmar-nnec. Mmi-c aqa-t itmetta. Agra iwin-ac-t wamẓiw n tidet, u ɛad ɣasen ttṣawar-nnec aked ḥedd jahan ict n yeǧǧi-c. Wallahi ma tsetḥid. Ura d ayk idammen yeǧǧan deg wudan. Mamec iǧǧa baba-c? Am lebda waha. Min iwca Ṛebbi d rebḥa. Ad ɛebbiɣ tɛali xi xafi. Dis tekkid ɛziz i waǧi bu drust. Tiweḍ lweqt ḥad as-d-taɣ ssmaḥt. Pikanti d Bizbiz qa bdan ad xedmen jmiɛ. G ussan-a ad ggen ij ubiɣ n iḥarraken. Mi xsen ad ggen ggen-t. Irxed-nni, maɛlic. Wa twalid min d-ǧǧiɣ a Musa. Cafeɣ itmetta ijja ifassen. Agra-inu iruḥ marra. Ɛni xas ṭṭwasa xaf ismunan. Ca ɣar rraba-inu iɣḍes zi mermi. Ad aseɣ ad imegg ugazin. Ɛafak. Ac m-sseqsiɣ. Teffɣed ca mi tɣimid di taddart? Xmi teḥdajiɣ ca. Zeɛma mara ad xecmeɣ lqahwa, ad texsed niɣ lla? Nca bdiya ki ceggiɣ ɣer taddart d aṭas xafi. Ɣam lḥeqq. Bac am uxt wariq lmerḥum aṭas seg wami yemmut. Ɛemmas ur tfekkar ad tɛawed lḥayat-nnem zi jdid. Samḥ-ayi, ad adfeɣ. Armi d rxu i dewreɣ mliḥ. Lla a mmi, mac ma yegga wenni qa d ɛziz-ic. Wenni waǧi bu d ɛziz a baba. Uc ɛemmas ad ttuɣ mi ɣa k-d-iksi taxedmect iɛezzu ciniɣ di ṭṭuɛ n tmart-nni d awem-d-ijja baba-twen. Yemma meskina wa tuci min zi tettebra. Tuɣa ttenzi trujt tekkes-d ǧǧuz. S unexriɛ tewḍa yusɛar-as ujeǧǧif ag uẓru dinni teqqim tuzex. Waxxa tuɣa d ameẓyan, manayenni qeṭɛeɣ ijja tiṭṭawin. Ɛemmas ad ttuɣ. Manayenni, tili n Sidi Ṛebbi a mmi. Sidi Ṛebbi winni bu ya Muh. Itmaḍ-nni d umi wis ttezwir d ixarriqen. Sidi Ṛebbi marra wenni iggin ca wa iḥri a t-ixeṭṭ. A Muh ɣa teqqimed a baba, ur necreb da imɣar. A Muh ɣa teqqimed. Tudart a mmi qa di stert iyyan. Iḍennaḍ qa yeɛdu ad itɛiqib ɛemmas. Nhar-a, haqq ceggu ad yeɛdu. Tiwecca wa nessin min ɣa yiri. Fec-as, samḥ-asen i yiwdan-a, fec-as nnfus-nnec. Qa ddenf wa iḥri. Nec, čček, nitni, marra nekka neɛdu. Aterras-nni dayes ccen d wa ineffeɛ ca, dayes ɣar had ixwan wah. Cemma texsed? Ṣafi, ɣa siwreɣ akis. Ini-as wa t-ḥdijeɣ ca. Ini-as tennit. Aterras wa t-ssineɣ, ssedḥiɣ. Ini-as tennit. La, ɣa ini-as-t. Izmer nniɣ-as-t necc din wa ca n ḥajet nniḍen. Ad am-iniɣ, txarseɣ nwiɣ ass-a nit ati. Ad nezdeɣ di Spanya. Mmu tuɣa teqqar zi lebda. Wa yeqqim da walu, ha tawi-t rriḥ. La twalid a nican. Ṣafi, tiwḍ-iyi iɣes. Mac mi ɣa nesqar? Wa texsed ca niɣ? Wa xseɣ ca ad amneɣ. U mbeɛd ad ndemmeɣ mamec umneɣ. Am lebda. Aqrim. Ssitimeɣ zi-s ad tsawent ad tirid mliḥ. Imi iǧǧa uɛaruḍ-nnem? Maɛlic a yemma. A Muḥsen yessnen yid-neɣ. Imi teqqared a Muh? Qa neccin d yemma-m cem d-yeǧǧi. Ɛawed qa wa d-ihedder kullec ad iɛic weḥd-s. Maɛlic. A Muh ictad. Iwa cemmi twaran a yeǧǧi? Amcan-nnem qa da. Ssneɣ a yemma. Ssneɣ illa yamcan-inu qa da deg uxxam. Kenza, imi teqqared a Muh? Qa amcan-nnem qa tra deg wur-inu. Lmuhim a yemma, nnumru-inu qa-t ɣam. Melmi ma teḥwajed ca n ḥajet ṣuni-yi. Iwa wa tettu a yemma. Kur marra marra feqd-ayi-d. Ncallah. Iwa ṣafi. Ad cem-jjeɣ rxu. Necc wa ǧǧiɣ bu am yiwdan marra ar ḥussayen. Neccin d imeddukar. Asmi zi d ac-d-raɣiɣ. Waxxa a ṣaḥbi tict-nnec tuɣa tiweḍ ɣar iɣes. Necc ur nwiɣ walu ay ameddukar. Acku d ifhimen wa. Ax, ad nebda zi jdid. Wa nettu kulci. Wa neḥseb ixef-nneɣ neccin d tarwa n lweqt-a. Bis bis aqa ɣa ca iḥarragen di Lḥusima. Wa tuggid ad aɣ-izzenz i Bu Ifiran? Tiqqiɣ dayes, minzi necc i t-iɛebban. Imma wa d ayi-tcawred? Wa nniɣ-ak ca cawar ɣir Ḥusayn, Allah yehdik. Ama kidi txedm, texdem kidi. Mara di tegged akeccuḍ di tjarra-t aqa nnehra. Waxxa, melmi ɣa bdi ssirvis? Aqa c teɛjib dayen. Zi ssa ijj n yumayen. Ixeṣṣ-ic ad tɛedred abrid, ad tessawid iḥarragen ɣar Muct. Ɣar ad tadfem rebḥar, ruḥet direct. I mani ɣa teffeɣ tɣarabut? I necc min da iruḥen? Ṣenneṭ ad ac-iniɣ. Qa necc d Bisbis ɣaneɣ kucci. Qa nexs a c-negg akin ɣwa a ṣaḥbi. Waxxa sidi. Ad ḍebbaɣ taɣarabut nnit, wa tt-nedheɣ nnit. Bravo, aqa c teɛjib dayen. Bessif xay, aṭṭas zeg wami ma xedmeɣ. Ruḥeɣ ad jjeɣ cwi n tmenyit, qa twarid, tbaɛ-ayi-d urar. Baz, amu di teɛjib rxedmet ay aryaz. Tuɣa tqefqif zzens marra. Yegdday, ha, inna-y am yeskicem d ḥedd. Sir, sir. Aruḥ a bu ifiran, aruḥ ay ahbuj, afurma ɣ ukamyun, ar aɛqer ufidus. Ɛni d ɛni cenneɣ-nni? Aruḥ. Wayara, la yara, la wayara, la buya, wayara, la yara, la wayara, la buya. Aruḥ a bu ifiran, aruḥ ay aberraḥ, akilu n baṭaṭa itɣir-ak. Wayara, la yara. Tfed ca mɛa? La, walu ɛad. Twara-t tegged labas nican? Wa min yuxan ay amcum? Zyan bu ifiran. Min teqqar? Ixni mecḥar di ɣa yekkan? Msa itruq Larba, seqsi dayen c. Ma tuɣa tɣic qa ḥesbeɣ akis-nni. Ya ṣaḥbi, ibi mec teggid niɣ a ṣaḥbi? Din ijj n hamza nniḍen aqa teggad. Iwa zid siwer mi xḍi teqqaḍ d awal. Pikantismu n txas Bisbis d Lḥusin. Xsen ad ggen ca n tbyaxit. Mani, mermi, azmi mejjan siwed lexbar. Ciao. Ṛṛaḥim. Aqa-yi a sidi ṛṛayes. Qrib da xseɣ ad seqsiɣ, tettuɣ. Azuxx isem-ik, ur c-ufiɣ ca g lmuwaḍḍafin. Nec d Cawec waha a sidi ṛṛayes. Ssneɣ, ssneɣ. Suni azuxx isem-ik, azuɣ ak-sewwiɣ lweḍɛiyya. Necc da Si Bu Ifiran. Minzi baba d tmenya n temɣart-nnes ad t-yerḥem Ṛebbi. Tifcawya iṭṭus. Photocopie la carte, ḥusn ssira, ɛad dɣi. Mara yekteb as resmeɣ qbel ma kkiɣ yici. بارك الله فيك a sidi ṛṛayes. بارك الله فيك. Ac-iḥfeḍ Ṛebbi, ac-ijj Ṛebbi a sidi ṛṛayes. بارك الله فيك. Nelha akk waya waya, armi d aneɣ-ggen iḍan xyiri. Ceggini iman fus yeǧǧa senǧec. Maɛlic, ad tebɣa ad ddud. Maca qwa ad yiwen 80 frank-nni, mi txas nessekk. 80 frank. 80 frank. 80 frank. 500 مليون 80 frank. Wah, 500 مليون 80 frank. Ad tǧibud 800. 300. Mecḥal ad yejji di Ritiro? Waha! Waha! Axmi tuɣa ntfurruc apirikula. Uca mi tuweḍ ad tkemmer, bdant ḥis as-reqqnen. Cem twariḍ pirikula. Nec twariɣ tij n ḥac nneɣni. Nec twariɣ tij n tizt twezwiz. Ukur matan tesbaḍas, anni twezwiz ktar. Wa ɣam sxarriq. Nec uḥreɣ xars. Anga ufiɣ tudert wa testihej. Nican, nedda timesrayin qesḥent s waṭas. Maca min tra bnadem iddar, ixeṣṣa wa ineqq ca ixef-nnes s ixef-nnes. Ad yiri ɣam lḥeqq gi min teqqaḍ. Maca necc xseɣ ad jjeɣ ij ufiru n tfawt yaṣeq gi tudart-inu. Wi yessnen anzi s a tsawent. Yemken tfawt-nni ad tecceɛ gi marra ussan n tudart-inu. Necc d cem ntaca kifkif. U ndwara kifkif. Waxxa awar-nnex wa ɣas bu ij n ubrid, maca ntakwaḍ ɣa ij uneggar. Ǧit dadda n Ṣaleḥ ta? Dadda n Ṣaleḥ. Maci wan ma teggud. Imi di tewwid daqi, u dani ɣir-as nmmusa. Cwiṭ ad tessent. Ǧit dadda n Ṣaleḥ ta? Dadda n Ṣaleḥ. Maci wan ma teggud. Imi di tewwid daqi, u dani ɣir-as nmmusa. Cwiṭ ad tessent. Wa d mmi. Tbarek Llah. Mtcerrfin. Iwiɣ-t-id ad am-yegg llugu i ttɛawniya. Sefhem-as ɣa cwiṭ mamec texsed ad yiri. Ɛafak. Wa teǧǧi min xef ɛafak. Manaya qa baṭel. Lḥaǧ d lemliḥ. Wa di tefhimed ca. Wa din min xef fehmeɣ. Mani qa teggamt kadut men ɛindi. Ɣas ḥess ɣari wah, Allah ixellik. Amina, ic teḥdajed a cem-ɛawneɣ, ejj a cem-ɛawneɣ. Ejj-iyi ad ssiwreɣ a Menṣur. Menṣur, tuɣa tra ɣin ay-tessayes ij n lweqt. Imsa min imsan, beddreɣ isem-inu. Muhim, manaya wa ineffeɛ ca rexxu. Necc wa qqimeɣ ca ḥdajeɣ akid di txedmet. Ula d mmi-c rexxu wa di ineffeɛ di walu. U marra min tuɣa nenna. Ca Amina qa wa. Ɛafam a madam. Samḥ-aneɣ ma ur nestɛid am nekk. Amina, necc xseɣ a cem-ɛawneɣ fi sabil Llah. Zid a baba, zid, wa nni rftiḥt. Qa d amɣar tuzzerxan. Ya tṣuniɣ xak ma tqud ksid xay tilifun. Wa yeqqim wawar jar-aneɣ. Kifac wa yeqqim wawar jar-aneɣ? Mani wawar ruxa? Hadi neḥwaj-ak nta, neɣ? Awar init yixef-nnem. Cemmi yexsen ad tebḍid min d-nɣ ismun. Mezyan. Cemmi ɣa ǧǧeɣ uzuɣ ciṭ fi tawiddak. Ma mi d-yuɣin tic. Wa d mmi-s lxiriya. Wa qeɛdeɣ d mɛeqqed di temẓi-inu. Wa tuɣa teggdeɣ ṣṣraḥa ɣa ncu mi zid netta ad yeggen di rusi n uda. Wa tit, wa ddaɣ ca mec tedda cem, zzat yemma-m d baba-m. Wa ɣriɣ ca mec teɣrid cem. Wa ɣari bu ccwarti ɣa mec. Maca d bnadem. Ɣas leɛqel, i t-ɣa yejjen ad ibeddel ad yiri ḥsen zi mamec yeǧǧa. Ɣas ul, i t-ɣa yejjen ad yexs icten akis yebna tudert-nnes. Cmi. Cmi. Cwi, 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 cwi. Sbita, sbita. Raja, lḥad yuɣ taksi. Raja. Mamec nnec rexxu a bu ifiran? Aqa-c teqqimed zzat immi-c. Itmettay-ac jar ifassen, wa ɣak min ɣa igged. Txezzɛed dayes. Wa ǧi wa c-k-ijjan ad tawḍed ɣar manaya di teǧǧid annect n txennant-nni dayk. U mamec k-itrjan ɛad x min tegged di lǧamaɛa ktar. Maɣ wa triḥed ɣar Nawal? Siwer akis. Msefham akis. Ɛan-as tmenya tbik. Qa nettat teḥtaj. Zegga ma tuya xsar ḥekta. Qa 100 di 100 x temlihit deg manaya qa. Furburit-nni n lḥerraga tbedd zzat irmuy, di parc. Huma zeɛma necc i d asent-innan. Nniɣ-asen ruḥem dinni zik bac wa kisen itɛiqi ḥedd. Teggid mliḥ. U qa nniɣ-as i Lḥusin ad iraḥ ad iparka taɣerrabut, ad asen-yawi bu qa ad yawi iḥerragen. Ssenni ad dewren ɣer furgunit. Wa tteffɣen ar ɣayen d ṭṭrad, ɣa ggen sserbis. Necc mamec ttwariɣ, ad ffɣen x uɛecci. Xluq dinni tiɣerrabutin-nni usariɛ, tenni d lawra, u amcan-nni tiri iɛemmer s bnadem. Fehmeɣ acu ay ilɛeb, uca ad d-banen amecnaw iwdan iteggen ddura di rebḥar. Ssenni wa kisen itfiqi ḥedd. Walakin manaya ixeṣṣ ad yiri tiwecca, s minzi d lḥedd, u amcan-nni tiri iɛemmer. Faṣi maci ilɛeb. Ccen bu ka d yiwet-nsen. Iwa, siwreɣ daki. Ccen bu ka d yiwet-nsen maɛa. Oh. Tuɣa mḥuḥ sras. Aqa-c mara selkeɣ tabyaxit-a, ad bdiɣ ijj n tudert jdid. Ad ggeɣ urar, ad ggeɣ ca n ttijarat tabbaḥt, ad beɛdeɣ i tudert-in xriɛen. Aqa ɛammi a Lḥusin. Qa ṭṭfeɣ di tudert-iw. Ur nec-tfekkax ad qqulax. Aqa-c ur stifed amrux a bisbis. La a Lḥusin, ɣari ca n sserbis ixeṣṣ ad qḍiɣ. Icc mami tugad qqulax? Necc traḥeɣ ɣar Rrbaṭ u ay-teṭṭef reqnet, mani ɛad lxarij. Necc temsir-ayi am usrem, mara tekkes-ayi zeg waman ad mteɣ. Aqa-c d tsaɛet abba, ad nebda sserbis. Bac d-ɛermeɣ ssekkayt n tijjij. Ṣafi d unnit. Usiɣ-d ad c-iniɣ ɛafak armi d tɛelmed. D afrux ṭṭfen baba-tsen. Ccmata-nni n Ḥusayn ktar. Ɛafak nni-nit i mmi Yidir, tagi iggen kulci. Idir? Idir. Tuɣ ɣir yemmut. Sɛa wa ssiman i tuɣ iruḥ. Lmufaja'a a Ssi Ṣaleḥ. Ur ǧi min dak ɣaya. Laqat ṣṣar g rḥiḍ. Akrama widi. Itifay di uxeddaɛ ayt bab-ines. Ur ǧi min i k-ixeddmen. Min ɣa tarzu cek d baba-c? Wa k-nerzu ɣir xir a Ssi Ṣaleḥ. Ɣir jwa jaqir. Menṣur. Mayemmi tdewwred? Wellah ila iɛqer-ayi. Wellah ya weddi, ma ɣa drus tin tesɛiḍ di temẓi. Menṣur, ad usid ad zi ntaqmed ma? Mri xseɣ ad ntaqmeɣ, iri jar nnhar, iri qa mermi. I menɣa ar yazzu mmi-c iḍfar-i di tudart-inu? Sqadt-id uca ad dewreɣ ɣer deffar. Ssi Zahra, ḥejja ggujjeɣ x min din jar-akum. U d tidet, ca ira xseɣ a c-ɛawneɣ bac a c-ketɣeḍ, u d azzu d ɛad ad ayi-tenɣeḍ. Mačči amenni. Tidet iǧǧan d tidet, izgum i d-tusin ɣer deffar. Ttrajiḍ ad ggeɣ? Axezzar g wagir-inu i d-yan ca ad tbehhageɣ. Maca tenɣeḍ bnadem. Maca maɛlic. Win ɣa ixedɛen ameddukel-nnes ad yegg kulci. Ssneɣ illa ur nci ɛemma xafi. Maca maɛlic. Ya wellah, ya win mi ɣar d-iqarrben, wa d-it-nɣeɣ waha. Ad nɣeɣ ad ɛduɣ ɣer zdat. Allô? Ar lla yemma. Bis bis ṭṭfen-tt ak iḥarragen. Izd a Si Firan, merḥba zzayk. Ɛafak a Mezyan. Xseɣ ad ggeɣ lwajeb. Mebruk xawem. Qqim a Si Buyfiran, a c-ggeɣ atay. Ɛafak a Mezyan. Tixḍa ca n yisem neɣ ɛad? Anir. Anir. Tbarek Allah. Anti jabi. Cuf a kina a Buyfiran. Mara ɣak ci n ḥajet zud ay-tini direct. Bra ma tegged ssaɛa, tegged zigzag. Ixni di tejda ad kemmreɣ ɣer aneggar? Siwer. Waxxa. Ssneɣ illa jemɛet xafi aṭṭas n ddusawat. Mara ca n tteftic iqed ayi-tessekd ɣar rḥebs. Ssneɣ-t. Rḥebs ad adfeɣ. Maca ufuɣ ad ffɣeɣ, ad ffɣeɣ. Min ɣa trebḥed cem? Walu. Nec mestaɛedd ad am-xceɣ marra min texsed mara hem-yekd. Ad twarid rxu ɣa mmi-m, teḥtaǧ lmaṣarif, neɣ lla? Mra? Cukran x twasit-inek. Tzemmad ad tugad aqa abrid. Hiya tejjid-ayi lbiru zi ṣṣbeḥ am nniwa, baṭel. Hacci d ayenna nejja-t ad kemmreɣ. Twarid cem. Cem d reɛdu n yixef-nnem. Mezyan! Sufeɣ xay wa barra! Nehra ma tra ɣid x Mezyan, tawaɛt ssneɣ-t ad ffɣeɣ nnit. Maca ɛqer min am-nniɣ. Cem d reɛdu n yixef-nnem. Mani s-ikka? Meqqar Sidi Ṛebbi wa daneɣ d-ijebbed ca waha. Nec wa d-yessin ca. Maca nec ssneɣ-c. Ta Sidi Ṛebbi wa ḥeṣreɣ ca waha. Imi wa ssent kul ar irin neccin ssmana-ya qaɛ. Itban-ayi-d mani nniɣ amek. Ta d tasyurit-nneɣ. Wa ɣaneɣ min ɣa nekk. Twariɣ tesqadweḍ da. Ɣa ceɣreɣ cwayt. Am nniɣ, wa tceɣred tifettin ɛacin, tgid-asent plancha. Ya weddi, kulci iruḥ-n di taddart. Cḥal nsent nɛacin di kulci? Truḥ ad tfaqed rexbar x yiwen jjix-ak tranquille, Allah yerḥem lwalidin. Ar xedmet-a wa teqqim ca. Qa xas l'internet. Dar bada zuxx ad kul ɣran cwa. Sawal s tidet ma? Iwa ḥan ssiɛt ṭbasa xas imar qqimeɣ ad zzenzeɣ Kleenex seg umcan n ljaraid. Maca beɛda twariɣ marra wenni ɣa ikulan. Wa zzayes ca. Wa tkulan ɣir aryaz n yaryaz. Ya weddi, sehhen reɛmar-nnec. Ɛemmas ad tafed ḥsen zi tmart-nnec. Hak lḥeqq a tinid amenni. Mi zik kasmenc. Wa ǧǧa mec patron igga faillite, iggwar ad ibelleɛ. Iwa ma ɣa wa tegged ca n lmecruɛ? Yak ra cek teksid tasɣart-nnec zeɛma niɣ lla? Niɣ seɣ ca n ṭumubil, ad txedmed trabando, mamec teggen iwdan marra. Wa yeqqim ca trabando, qdan xas. Wa yeqqim ca, armi wa yeqqim qaɛ. Msaras am uyaziḍ-nni ixḍef lqeḍɛa. Iwa d wenni netta. Teggid mliḥ tucid asfus i Nawal. Beɛda mara tekkid gici, ad tawḥed ɣer Sidi Ṛebbi d amezdag. Maca bac ad tkemmled lxedmet-inek, ixṣ-ic ad tɛelmed s lmilfat n Bu Ifiran. Ḥsen zi mara ssaṣqen kulci icek. Bu Ifiran? Qqim. Ccu ad usiɣ wa ad qqimeɣ. Baba-c iweṣṣa-yi xak, thil lliɣ dak ɛriɣ cek d ṛṛayes. Si Ɛebdeslam, Allah ixellik. Wa tejjim uccem i daxel ɣer ḥecn. Xdem neɣ hekk. Wa icek fus-inu. Mani ad ur nefḍeḥ ruɣ. Mara ggiɣ walu, di tidak i ɣa teṭṭuqes. Si Ɛebdeslam, wac teqqes bu rḥal. Twalaḍ qa cek therced. Akka rharac-ik, xseɣ ad ac-iniɣ. Nexṭwa nessin wa ɣa yizzan. Maca wa txeṣṣaḍ walu mara tessaḍ-iyi. Qa cek. Ini-t, ini-t. Ad mmteɣ. Manaya ad tugid ad tfehmed a Bu Ifiran? D manaya? Cu azuɣ ad raḥeɣ ɣar Ṛebbi lɛalamin s ddnub-inu. Azuɣ ad raḥeɣ d amezdag. Aqa necc ggiɣ kulci, cek wa teggid walu. Wa kem xaf ɣad. Ggiɣ. Rad cek ggiɣ a Bu Ifiran. U d ta lmunasaba mi zi ɣa ṣeḥḥeɣ laɣlaṭ-inu. Hiya texsed ad tṣeḥḥed lɣalaṭ-nnec ak Sidi Ṛebbi x uɛrur-inu, yac? A billah ma ra ṭṭfen-ayi. Ad ayi-snaḥ marra, waxxa d ac ɣa yeqqim nnhar di uḍaɛ-nnec. Trid? Texsed ad nefḍeḥ, ad nefḍeḥ marra a Ssi Ɛebdeslam. Ur xemsa tɛeṭṭaḍ xafi qaɛ. Mayemmi d-tewwid ɣer xrawat-a, mi c-yuɣen? Ijj n lmuckil. Min din? Bulisiya ṭṭfen-ayi ḥarag. Waǧin qa tebɛed i manaya? Mennini ra ggiɣ. Maca nniɣ-as ad jemɛeɣ cwi n tmenyat mi zi ɣa nuɣa. Nniɣ-as d ta tabyaxit taneggarut. Zud ad tinid nḥa nawr. Wudem-a a Ḥusayn. Nec ɛemmas wa xarseɣ ad ɛiceɣ barra aytmaten-nneɣ. Ur ṭṭalabeɣ zzag mennit. Mara neqqim daynitin qa ad ayi-ṭṭfen. Maca neccin wa ntafeq ca x manaya. Maca ntafeq ad nemrek, niɣ lla? Da, weǧǧid iha. Maca wenni itexsen ḥedd itegg xas min ma, itmetta kis, niɣ lla? Wenni itexsen ḥedd, itegg s wawar-nnes. Waǧi itegg min ɣas waha. Wudem-a a Ḥusayn. Cu zemmaɣ kac kemmreɣ deg ubrid-a. Ẓra, manaya ggiɣ-t xaneɣ s nnayen. Cemma dagi tsemḥed danitin i tejjed weḥda. Bɛed-ayi. Yusra. Yusra! Amina? Mliḥ? Labas, ac m-ijja Ṛebbi. Adef. Ad tẓer Amina. Samḥ-ayi wa ɣam d-utiɣ ca qbel, tuɣa ceɣleɣ aṭas. Ddunya qaɛ ur ǧi lmuckil, taf qaɛ ur tɛeddeb ixef-inem. Mebruk min ɣam d-yemmanin. بارك الله فيك. شكرا. Nawal. Gaga. Gaga. Ya mama tina. Mama. Kis, kis, kis. Kis, kis, kis. Kis, kis, kis. Akka baba, akka baba. Bismillah, bismillah. Akka baba. Oh, oh, oh. Ṣafi, yallah. Mezyan! Mezyan! A Mezyan, ma iǧa Uḥamuc? Ma iǧa Uḥamuc? Ma iǧa? Ini min teggid! Min isekkren mmi? Min isekkren mmi? Kkes afus-inek! Kkes afus-inek a ṣṣber! Kkes! Kkes! Wa ǧǧiɣ mmi isekker xridi! Kkes! Mezyan! Mezyan, min as-teggem? Min as-teggem a Mezyan? Taḥkem-as! Mezyan! Mezyan, min as-teggem? Min as-teggem? Min as-teggem? Raḥ-d a ṣaḥbi, dɣiya. Xuya! Akka mama, akka mama. Xus, xus mama. Nini. Gra. Akka mama, neɛma-inu, cḥal n zzux-ak. Wiyya. Akka mama. Maca xus ṣafi. Leɛqeb-d ɣa mama. La fick mama. Ha? Ih, mama. Fatima! Fatima! Raḥ-d ad tẓard. Aqa ufiɣ mmi-nni tuɣa di huca. Ẓer cḥal yecna. Zay-as dayi. Akkad. Neɛma-inu. Akkac Fatima. Akkac Fatima. Sḥesset ɣari. Ḥḍa kidi. Qa ad as-nadi d acu ara nɛawed. Belleɛ marra rekwaṣat n tewwura. Tesrid? Akkad. Ruḥ, min trajid? Ruḥ belleɛ kulci. Kra. Kra. Neɛma-inu. Cekk d Pikanti d Lḥusin. Mamec dihenni qqan-as i uḥenjar-nni? Jabir. Tuɣa henni d lhacker, yak? Amenni d-inna Pikanti. I min yeɛna Jabir awa? Ɛemmas ur ẓrix a ccaf. Wa tɛetter. Txeddmed akis wa tẓared? Necc yallah ta d twarat tamezwart i kisen xedmeɣ. I Bufirin, min dinni jar-aw? Tuɣa xeddmeɣ kis. Wa tǧi ca nnes manaya? Lla a ccaf, ixar-iken ḥram. Qa nẓar min iqqar ma d tidet ma yesxarriq xaneɣ. Wellah ila d tidet a ccaf. A ma inu, Anira? Anira? Aqa-d. Ṣareḥ. Aqa ufiɣ mmi-tneɣ tuɣa ucar-aneɣ. Tuɣa d ucar-aneɣ tamcumt-nni. Texs ad ayi-tawi kulci. Mmi d waryaz-inu. Qarreb-d, qarreb-d, necc d uḥcic. Qarreb-d, qarreb-d. Mas tawid a Simin? Wi, wa d mmi-tneɣ, wa taqiled. Xza, xza days mliḥ. Aqa-c taqemmunt tinzarin-nnec, maca tiṭṭawin-inu. Nniɣ-am ur t-yiran. Kkseɣ-as-t-id i temcumt-nni n awal-nni n lefḍiḥet. Awd ḥḍar yemma-s. La. Wa d mmi. Anda ɣa t-awiɣ? Jjiɣ-t yak rxu 25 iseggusan. Wa nniɣ ana mi t-ufiɣ, texsed ad ayi-t-tekksed. Amina, g leɛqel-nnem. Aḥenjar-nni aɣ-ucaren ad yiri xu d aryaz, wa ǧi ca d asimi. Traḥed akis? Ssneɣ illa tettkiced ɣari. Ssneɣ illa tḥesbed mmi-twem cek d nettat. Ur tettkiced aḥu ma ad ayi-t-tekksed. Wellah ma ad ayi-t-tekksed. Wa d mmi-nec. Wa tettu ca illa cek, wa teqqimed ca tarud. Amina, g leɛqel-nnem. Qa lḥal da yeqqar ammu ɣas ajeddif ula d iḍan. Aqa-c rexs ad ayi-tarred tabuhajt ḥuma ad ayi-tekksed mmi. Wellah ma ad ayi-t-tekksed. Wellah ma ad ayi-t-teḥcid. Tiḥiratin-nnec ḥefḍeɣ-tent. Wa ruḥ ɣer ccɣel-nnec. Ttuɛ, mmi. Anira tiknafra. Kkes-d. Anila, Anila nec d mama. Ugudu, ugudu. Anila nec d mama. Anila. Anila tixxamin. Min tegged a mmi Bufiran, min tegged? Ḍelq-ayi, raḥ ad azuxeɣ x mmi, ḍelq-ayi. Mmi-m nessen mani yeǧǧa. Zi ssa ar da weḥda ɣam yiri. U beṣṣeḥ mara nemsefham. U mara nemsefham, aṭas n tmesriyin ad tent-nexdem necc d cem. Twarid min tegged a mmi, yallah tannud teqreḥ ixef-inek. Ticti tekkan zi ṣṣalḥ-nneɣ. Yexs zzay-m yentaqem is-k d tamɣart-nnes tucar am mmi-m. Jari dakim ṣṣalḥ-nneɣ iqseḥ xam cem weḥdem. Iwa min tennid? Arra-yi-d memmi u xa nessiwer. Bufiran wa kis bu wawar. Ad nemsefham x kulci ɣa umezwa. Arra-d memmi, wa min texsed ad t-neg, ad t-neg, yallah. Awar wa ineffeɛ di lweqt-a. Sraɣari. Ad am-negg bidyu ad days teɛtarfed belli Bufiran ixeddem lmeṣlaḥa n ssukkan, lmeṣlaḥa n imezdaɣ, ta d tamezwarut. Ad days tinid belli ṣṣalḥ-nneɣ netta i cen-d-issekken, yexs zzay yentaqem. Yexs ad icewweh ṣṣura-inu jar iwdan. Min tegged a mmi Sufyan? Tesɣuɛed-ayi? Xus mama. Uxa mama tinu. Nju mama txuc. Ula maynu. Ɛaqeb xrexu. Ṣafi. Bismillah. Min texsed? Baba, iḍher-ayi ra tesnulfad xayi aṭṭas n tmesrayin gi tudert-inek. Manaya wa d min ci ɣa yenfeɛ. Tuɣa ad ijj umezruy ikka iɛedda ṣafi. Wa dags walu ma ra tɛawded a Judd. Qa necc d mmi-k, ixeṣṣ ad ssneɣ baba min ra itegg. Wa ɣak min ɣa tessned. Nniɣ-ak, min din jar-ak d jjan Ṣaleḥ d temɣart-ines Amina? Iban-ayi-d ca n bricolage n temɣart aniti. Bedder xafi raɛd. Ira tazud ad tawid, ameggaru yak d Ṣaleḥ. Idir, nniɣ-ac bedder xafi raɛd. Ruxa maɛlik ad tawid. Ataf necc d mmi-tkum, cek d nettat. Idir, Allah yehdik, ttu manaya. Allah yehdik. بعد المراقبة المشددة على الهجرة السرية التي تعرفها جماعة إمرابضن، تزداد معاناة المرشحين للهجرة السرية، بحيث أفادت مصادر مطلعة أن أعدادا كبيرة من الشباب يتوافدون على هذه المنطقة، فيما أن العصابات التي تشتغل في الميدان قد أوقفت نشاطها مرحليا. ألو. موسى يغدر-ayi، yawr-ayi. Ma yeǧǧa pikanti. Waxxa, bis bis. Ṭṭfen-t. Ffɣen dayes. Qa ca wa ifiren. Teqqimed weḥd-c. Mmi-s n ḥram. ألو. واخا انت نسيتينا، احنا ما غاديش نساوك. انت عاوتاني، اش باغي مني؟ عندي معاك حساب قديم، وهذه هي الوقت باش تخلصو. وقول لي غير شكون انت؟ شكون انت؟ أنا واحد المغربي، ومنين نتلاقاو غادي تعرفني. رحتينا. Minu. Minu. Minu, mani s ikka? Mani truḥeḍ? Ṣaleḥ! اسمع نقول لك، راني مشغول دابا، حتى لمن بعد. غير عندي شي فيديو وشي تصاور وانت شاد واحد السيدة دابا عندك في الكراج، كنت باغي نعطيهم ليك، ولكن منين راك مشغول، معليش، نعطيهم للبوليس. واخا. فوقاش بغيتي نتلاقاو؟ دابا. لا، عطيني نص ساعة، حيت راني بعيد شوية. واخا انت بعيد، حنا قراب. تا هو مغريضو. ما غرقتيش في البحر؟ اش كا موسى؟ تخدعت عزيزة شوية هذيك واه. Fac xedɛeɣ ca? Bḥira qa ttarriɣ-ac drus ti min teggid i baba d yemma nni mmuten di kulpa-nnec. صافي دابا. خليونا نردو الولد لمو، نفرحوها، عاد نهضرو. As-d a mmu. Iwa yalla as-d a mmu. Ad c-afeɣ tenhezzed. Qa ca tenhezzed. Musa, min tegged? Musa, qelcet ɛzizi-c. Ca tenhezzed, as-d. Sidi. Ksi mmi. Ksi mmi. Sidi. Mmi ɣas. Uyaɣ-as. Xseɣ ad am-iniɣ zeɛma tuɣa tessind bu Lḥusin ixeddem ak ḥedd nniḍen. Mac twarid a Si Ṣaleḥ, mara ssneɣ ur ceqqaɣ ca? Ssneɣ, ssneɣ. Tseqsiɣ wa. Maca wa tegged, wa ṭṭfen baba. Yessen ssir-is min ɛnan. Ur ḍiqqaɣ ca belli cekk xas icekkmen. Ɛmi da teggeɣ. Aḥdiɣ di qubɛen. Twariɣ ṣafi yeqdes uɣrum. Tuya xarṣeɣ ad zwiɣ, ad zedɣeɣ di ajemmaḍ-in. Nnan-ayi tudrin rexsent di Spanya. I necc? Qa tessend illa wa ɣari da ḥedd bla cekk. Xem ḍebbaɣ ad tkulad. Lla Si Ṣaleḥ. Necc kunṭra n yiwdan nniḍen itraḥen. Waqi ma tewqeɛ ḥedd tfuct. Mara xs ad tewyaḍ, uc-ayi tasɣart-inu, ad geɣ da ca n lmecruɛ. Tasɣart? Qa diri tiqlil i cem-d-yeǧǧi nican. Mana tasɣart i ɣam ɣari? Wa yessufeɣ cem zi lxiriya. Semɣaɣ cem, ssɣaɣ cem. Tuɣ txeddmed akidi, tuɣ txeddmeɣ cem mliḥ, mi texsed qaɛ? Hiya ad ijj necc walu. Axmi ɛemmas. Wah, mara xsed ad qqimeɣ, siwel ak Idir n ɣibaɛad, nniɣ-as qneɛ-it akken ɣa yexdem. Idir? Idir. Ḥeqqa ttuɣ, tɣirem qa yemmut. Idir wa yemmut ca. Idir tuɣ zzun ad isnaɣen zzay-s. Waxxa. As-iniɣ akken ɣa yexdem. Ssiyed ma t-teqtelc ɣir hukkak. Nta lli qteltih. Nta lli amertih bac iqtelni, wa ana ma dafɛet ɣir ɛla rasi. Qul liyya daba, ac baɣi ɛandi? Ac baɣi ɛandi mazal? Flusk dditihum. Ntaqemti menni. Ac baɣi? La, la, la. Mazal zayd fihum. Flusi xditihum liyya, u ɣadi trejɛhum liyya, u ɣadi tzid fuq minnhum l'arbaḥ dyal lmecruɛ lli kunt nawi ndir. Ma bqawc ɛandi flus. Dditihum kamlin nta u ṣḥabek. Ana ma ɛandic ṣḥab, u ma ddit flus ḥedd. Ɣadi trejɛed liyya flusi. U had lhedra bla ma tɛawedha liyya. Ma ɣadi itiq-ak ḥetta waḥed. U zaydun ma ɛandekc ddalil. Musa, semḥet-ayi. Tuɣid akk rbarrani. Ɛawen-iyi ɣas a Musa. Ac xuceɣ marra min texsed. Xelli ɛlik Musa tranquille. Wa ana maci berrani bu ifiran. Ana bḥali bḥalek. Rak klitini flusi. Rjeɛ liyya rzqi. قلت لك ما عندي بو فلوس. عندك الأملاك، العمارات، العقارات. واخا. Ɛṭi-yi cwiya n lweqt. Neɛṭik simana. Cher. Simana. Dirha 15 yum. قلت لك سيمانة. Waxxa. Ṣafi, simana. Yallah. Xerju ɛliya minna. Xerju daba. كنتمنى هاد المرة ما تغدرش بينا. ما تنساش، أنا ما بقيتش مخبي. Tnez. Waxxa Musa. Waxxa. Bla mx min i t-ɣaɣḍan inni tuɣ yesɛizza, ḥessen-as ad itlaɛ. U necc d manaya ad iyi-yejjin tlaɛeɣ ssa. Ta d tḥajet-inu. Mis ga a Idir? Afad qqim da beɛda, waxxa walu istrem. Ahlan Yusra. Mayemmi? Mayemmi? Maɣa, min din? Qa ssneɣ belli tuɣ tḥecced xafi. Ssneɣ belli tuɣ hewzed ɣa zzay tɛewreḍ. Lla a Yusra, necc ɛemmas u xam ḥecceɣ. Niɣ weɛdeɣ-cem u xa ɣḍaɣ-cem. Maca cem lla, cem tcetḥed xay. Kur twara tuɣa qqaɣ-as ad as-tt-iniɣ, uca dekkureɣ timdeffart. Tuɣ xa-c ḥecceɣ ca. Ira takiɣ akid. Cek minzi tessned? Ur ithim maci minzi ssneɣ, ura min teɛnid niɣ mays tusid. Lmuhim cem d ijj n tḥemca d taṣebḥant. Teknid, maca ammas deg iwdan d iɛeffan. Ixeṣṣ-aneɣ akisen nexdem ḥuma ad nḥeṣrem. Tarzud ad tinid ad nesniɛmir nxeddem akisen. Ijj n ubyax iḥarr-d minzi s-kellfeɣ nnif. Ad as-nessexdem ula d ṣṣareḥ s imint-nnes ad ssifeɣ. Netta ktar. Wa kis iqeddem rxu ḥedd, wa kis iqqim ḥedd. Necc min ɣa ggeɣ? Twalaɣ tettum aya. Xez min d-am inna uḍbib. Manaya itewqiɛ s minzi mi dam-yemsan, tejjid tɣam di leɛqel ɣar daxel. Xmar min ɣa tegged, su ddwa-nnem, tucid rraḥt ixef-nnem. Wa ssiɣ min d-iweqɛen. Ɣa ẓriɣ ɣas imi-nni ixaweḍ-iyi leɛqel. Yuɛid Ṛebbi d mmi-tneɣ nican. Maca wa uciɣ min kkiɣ. Wa ttsimiḥeɣ i wenni d-yesneɛriyen di mmi. Kur ijjen ixelleṣ Sidi Ṛebbi x lefɛayel-nnes. I cek tettud lefɛayel-nnec? Ah, qamḥ. Ṣafi tkenfid. Uzuk kid telhid necc. Tkad wiyax qbel ma neɛẓem ccahiyya xafi ɛawed. Bis bis, mmi-s n walu ijbed-aneɣ-d. Ixeṣṣ-i nḥerreg minzi ma u dɣi. Mayemmi wa as-netriɣi i Ḥamid Kulata a xaneɣ iḍebbar? Ɣas iraḥ Jabir, neccin ur neɣ-itiqqi ci. Tennid a Jabir. Twara nit gidi lmacakil, u xa tɛeqqed xay. Twara-t-nni waḥdes, ur xu waḥdes, ur xu swa gra-inu. Mac qa tessned, luqa ssuq iqeɛɛed, izeyyar rḥar, u ttaman qa iqeɛɛed bezzaf. Min igga ssuq qa-yi akis ra nečč. Cḥar aytni didkum? Trata aytneɣ. Ijj n yumayn ad ak-d-raɣiɣ. Wenni taraɣ-d di WhatsApp, bu ntarɣ-ak. Wa iqqim walu, kulci d ifeḍḍa. Inni daneɣ iṣenɛen, inni daneɣ izebben, ggwa ad yaweḍ uneggaru-nsen. Mɣer idum cḥama ɣas n udmawen, ɣas ijj n reɛdu. Reɛdu n bnadem, reɛdu n tudart, reɛdu n umquddi, reɛdu n rḥeqq, reɛdu n qaɛ wenni iḥawen tasɣart n yaytma-s di tudart. Wa d awem iqqim ca ɣa yurawen n weẓru. Tiweḍ-d rweqt n wumayen izzenzen aytmatsen s uytmatsen s rusx n tudart. Partager. I cem a Kenza, min tanasyurit-nnem? Min ɣa tegged? Min ɣa terbḥed zi manaya marra? Ma tarrid iǧǧi-m niɣ tarrid aryaz-nnem? Hat ntaqmet, u menbeɛd? Wa ɣa iraḥen rḥebs ad iraḥ, wa ɣa yawren ad yawer. I rexdenni, min ɣa ibeddren qaɛ? Mafyat ad qqiment rebda ǧǧant. Iruḥ Ṣaleḥ d bu ifiran, ad d-yas Ɛmar ben Neɛma. Ta d ddunya, am wa tewwi rweqt. Illa cem a Kenza i ɣa iqqimen weḥd-m. Ura d yemma-m wa ɣam tcawart dayes. Amma Yidir, d ijj n tḥajet nniḍen, u yemken qaɛ ddur d ijj n tarja wa teḥri aṭṭas. Kenza? Wa Kenza! Yidir? Zi melmi cek da? Illa usant. Dɣa xmi ra traḥed tewjed. Wa xak sxariq. Dɣa wwḍeɣ-d ɣak. Iwa subḥan Llah. Astiqaḍ-aɣ ida i d-tusiḍ. Min ɣa negg xmi ɣa nfeḍḍa ak Ṣaleḥ d bu ifiran? Wellah ma ssneɣ. Ɛemmas ur xarṣeɣ useqsi. Mamec turid ad tiri tudart-nneɣ? Ssneɣ. Ɛiqeɣ win Ǧabir. Ixeddem-ik Ḥusayn tpikant. Kan cmu bix. ألو. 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 Ḥamid Kulaṭa? Ih, وكيف؟ Tzemɛed teffɣed ijj tminut? Waxa. Qa twarid ijj ṭunubil qibar-nnec, lla? Ah. Araḥ-d. Waxa. Ruḥ g ijj n ddura, ijj tminut dewr-d. Waxa. Min tanit? Wac m-d-issekken? Skayt ɣak Ṣaleḥ ɣa nečču. Qa tessned min dinni. Qa ayen umi ssiɣ fus ɣḍant. Iwa bdan ɣa mi-ggin. Aqi min tazzut. Ad nexdem. Ah. Ad nexdem. Cemma kim xedmeɣ s tiṭṭawin qqnent. Wa tǧi ca kidi ɣa txedmed. Ɣa txedmed ak Ssi Ṣaleḥ. Qa yessuji ijj n ubyaxi, inna cwan-t f manaxar ussan-a, ak tayyut-a yeǧǧan di rebḥar. Maɣ ala? Zik izeyyar rḥar iḥarragen mujud, iwet zzig-sen unẓar. Heyya zi ssa ijj n yumayen ad aneɣ-tsujed ijj n tratin. Ad ruḥeɣ. Maca xeṣṣ-i tsewjed ijj n 5 melyun. D aɛarbun. Tesbiq.